Мехкан куьйгалхочун 17 шо долу кӀантана Кадыров Адамна зуда ялийна той хилира Нохчийчохь даханчу мукъа деношкахь. И даздар дӀадаьхьира шуьйрачу барамехь. Воккхаволчу Кадыров Ахьмадна юккъерчу Ӏелина зуда ялош хилар официалехь президентаца Путин Владимирца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа гӀарадаьллехь, Адам зуда ялош хиларх лаьцна дуьххьара тӀечӀагӀдира цуьнан йишас Ӏайшата. Шен сторисашкахь цо дийцира Адаман нускалан цӀе Медни хиларх. Маршо радион редакцина хьашт дийцарехь, цо ялийнарг Нохчийчоьнан куьйгалхочун уллорчу накъостан, Оьрсийчоьнан парламентан депутатан Делимханов Адаман йоӀан йоӀ ю. КадыровгӀеран дай баьхначу Ахмат-Юьртахь хӀоттийнера ловзар. Меттигерчу бахархоша дийцарехь, Ахмат-Юьрта боьду некъ къевлина бара нускал да дале кхо де хьалха дуьйна. Чекхбевллачу бара оцу тойне кхайкхинарш. Кадыров Рамзанца дийцарехь, хьешашна юкъахь бара Туркойчоьнан, Казахстанан, ГӀажарийчоьнан, Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмиратийн пачхьалкхан векалш. Вице-премьерш Мантуров Денис, Новак Александр, зударшна кочахертарна бехкаш дехкина хилла волу ЛДПР-ан куьйгалхо Слуцкий Леонид, ГӀезалойчоьнан куьйгалхо Минниханов Рустам. Хьешаш дехкина дара суьрташ, видеош яха, оьзда доцу духарш, эзуннаш лелор. Амма машанашкахь зорбане йолчу материалашна тӀехь гарехь, и дехкарш массарна а дина дацара. Иштта хиира зуда ялош волу Адам хӀоттийначу барамехь хонах-Ӏоьллин дашо тапча йолуш лелаш хилар. Цо и кхуьйсуш яра цунна Оьрсийчоьнан низамаша урхалла дан бакъо ца еллачу машен чуьра. Адаман васт къагош дара иштта пхьарс дихкина долу 300 сов бриллианташ кечдина Якоб энд Ко олу сахьт. Цуьнан оригиналан мах бу 7 миллион доллар, я 560 миллион сом герга. Ахмат спецназан буьйранча волу Алаудинов Аптица сахьтаца доьзна кхин цхьа скандал хилира оцу тойнехь. Цуьнан куьйга тӀехь долу сахьтан 155 эзар евро мах хилла, 14 миллион сом хуьлу иза. Скорее всего, Адам Кадыров рассматривается как... Хетарехь, Кадыров Адам Нохчийчоьнан куьйгалхочун меттахӀотто кечвинарг санна лоруш ву. Муха делахь, иштта гойтуш вара цара иза. Адам стенна къастийна боху хаттар, схьагарехь, и доьзалехь дийцаре дина ду. Амма оцу тайпа сил чӀогӀа политикан тидам тӀебахийтаро цхьа хӀума гойту: политикан акци цунах йина хилар. Дагадайта деза, зуда ялийна чуверзарца иза къонах санна лоруш ву, доьзалан да хиларал совнах мехкан да хила хьакъ волуш. Который имеет основания на то, чтобы быть хозяином не только своей семьи, но и республики. Мехкан куьйгалла дар Кадыров Адаме кховдо тарло бохуш дийцарш долийра 2023-чу шарахь. ХӀетахь 15 шо долу кхиазхо цӀеххьана хьалаевира карьерехь. Соьлжа-ГӀалара СИЗО Къуръан дагорна бехке вечу Журавель Никитина цо йиттинчул тӀаьхьа долийра цунна совгӀаташ дар. Къоман дозалла орден, къинхьегаман доьналлан медал, кхин а иттаннаш совгӀаташ, ялх дарж кхаьчна цуьнга. 17 шо долу Кадыров хӀинца шен дегӀан кхерамзаллин сервисан куьйгалла деш ву. Нохчийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин йолу система, спецназан университет, ши батальон шен тергоне латтош ву. Карарчу хенахь республикан кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхо ву иза.